Só que eu ainda preciso encurrar de pouco se fizer, isso. Agora que estou ligado, se agora está, nem na gomarra, assim. Se agora te vai a buquim, mas assim laste. Se é do Gergelt, sendo. E os pós vinte, ok. Assim, não. Se tu lhe não lhe deu. Se pouco. E guardando tuli ära, nüüd mul ongi põhimõtteliselt töö valmis. See ongi kuradi. See on kardaani lahti, see on kuradi. Vab see juba, tagant ei peagi lahti keerama. Ühe poldi vist eile keerasin pulli pärast. Vahe pukk jääle, siis ma kardan. Selle vahetamine võibolla. See ka ära vahetada. Kuidas sa lahti tuleb, sa peaksid üle jooksma pool. Või ma ei tea, noh. Vahe pukki reis. Tundub, et on terve, aga... Kuidas sa lahti käib üldse reis? Vahe pukki reis. See must suurab siit lahti kuskilt. Tundub, et on terve see vahe pukki, aga... Eks seda pole vaata peal, pole vaheta pära. Sump seabki nii nagu on. Seda ma just praegu taalt ära ei võtagi. Panen uued klamerid, need klamerid on ka möögi eraldi. Toru vähendus on. Need eraldi möögi. Aga ma panen uuest vanad tagasi. Lõen siit puhtaks võibolla. Kui ostan, noh... See maksab mingi 12 eurot see kõrgi toru vähendus. Ma hakkan sellega uuesti, mida mul see kuradi põhimõtteliselt valmis reisk. Kuradi nii lihtsalt tuli ära reisk. Vaatame siin see näitas. Käigu kass reisk. Ma lolli võtsin veel nüüd kuradi välja, imed ma nüüd kätte sõin reisk. Siit on vist natuke kulund reisk. Siit poolt üles see nurka tuleb välja see. Muuvastik on siin siis, jah? Kuradi ülevalt ei pea lahti keerama, siit keerab lahti siis. Kuna mul on põhimõtteliselt mul ei ole tuju paremini.